Queridos amigos, nos vinimos hasta el Centro Cultural de la Villa Primero de Mayo. Se viene un gran concierto de la Orquesta Folclórica de la Villa Primero de Mayo. Sonidos de nuestra tierra, nos comenta el licenciado Mauricio Vanegas, responsable de este Centro Cultural. Bueno, primeramente muchas gracias, Mario. Un saludo especial a toda la gente de la villa, a todos los vecinos de la populosa ciudadela Villa Primero de Mayo. Queremos invitarlo muy cordialmente para el día jueves 5 de octubre. Tenemos una gran gala cultural, artística, musical, con todo el potencial artístico que emana de este centro cultural. Aquí, donde jóvenes y niños están trabajando en la preparación técnica musical, especialmente fomentando lo que es la música folclórica del oriente boliviano, y qué más de lo mejor de la instrucción que tenemos de los maestros que forman parte del conjunto autóctono municipal. Aquí el profesor Justino, el profesor Ronald, que prácticamente son los que encabezan el desarrollo del repertorio que se va a presentar aquí, junto con los maestros José Salce y Renato Cara, que también forman parte del conjunto de maestros que desarrollan la instrucción en este centro. Este jueves 5 de octubre, ¿a partir de qué hora? Y haga la invitación para que la gente pueda venir. Si tienen algún costo el ingreso, coméntenos. Totalmente gratuito, las puertas van a estar abiertas a partir de las 18:30 de la tarde y bueno, estaremos empezando, Dios mediante, 7 menos cuarto de la noche, para poderle dar 2 horas de repertorio musical para todos los que puedan participar con él. Bueno, las entradas son limitadas, son gratuitas, son limitadas, tenemos un aforo solamente de 120 cupos, pero los primeros que lleguen, a ellos les estaremos dando los espacios para que puedan acompañarnos. Muy importante la preparación que han llevado sus alumnos. ¿Qué es lo que va a encontrar la gente, el público dentro de este concierto? Bueno, lo más novedoso que tenemos es que los niños y jóvenes ya van a interpretar instrumentos autóctonos que no son muy conocidos aquí por la población. Mayormente esos instrumentos se los conoce en la zona de la Chiquitanía, y mañana los jóvenes junto con los niños estarán interpretando a ritmo de chovena estos instrumentos que serán para conocimiento de todos ustedes. Mañana por primera vez la orquesta, como alrededor de 80 músicos van a estar en el escenario, ¿no? Entonces es la primera vez que el Centro Cultural Villa Primero de Mayo, que tendrá una orquesta de esa cantidad, donde interpretarán diferentes músicas de diferentes provincias, ¿no? Diferentes regiones. Hago la invitación para mañana a que toda la población de la Villa Primero de Mayo asistan a nuestro concierto, porque aquí verán el talento de los niños y jóvenes. ¡Sonido de nuestra tierra!